Oke, kembali lagi di channel Pemburu Lendir. Sekarang kita sedang memindahkan unit dari lokasi penyimpanan unit ke tempat pemasangan menggunakan pickup karena jalur pemindahannya ini sangat sempit, tidak bisa masuk rem. Nah, di sini kita memindahkan hanya bertiga. Yang pakai baju hijau itu Mas Heri, dan satu lagi ini keren Mas Ganteng yang selalu standby di lokasi untuk memindahkan unit. Halo. Nah, jadi ini lintasannya. Gaskeun. Ya. Ini yang sudah dipasangnya. Ini lokasi yang pertama yang ada di awal video dan di part 1 ini. Nah, sampai. Supir
tembak. Tembak lah. Tuh. Terus, gaspin. Yo maju sih, maju sih. Maju di sit langsung aja. Lalu 16 di dari dulu Kurang harap, Ang, kurang harap. Nah, guys. Gali, Pak. Oke, lanjut ke video selanjutnya. Video sekarang cukup sampai di sini saja. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.